Morigereria amatuko amakaetire nigo egetaseni keria kianyete koba gegokoretera oroboti korwa ase eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Ngongoro, eyio yanyare koba gekoba nomoichano omonene magega y'omwanchwa obo gosira emetienyi etano nomo yaerire na goika bono atanyara koba gakoenigwa kobwatekana amo nebiiri enene ya Nyagetari. Korende rituko ria rero nigo eamate eyio yanyara koba gekonyora ribaga ria bene na koenia omwanchwa obo ase oroboti oru rwanyare koba rokwaganigwa amo nomoriki oito Daniel Ontiri. Ase oroboti rwamorekeretwe negetaseni eke iga, chitariki ikomi chi'omotienyi o gatano omwaka oyo, eamate iga gekorera koboria gokonywa. Abanto bakure ekenyoro eke baanigwe, lakini omobere one nabo okwamete mochari, ase engencho Timbwati inchera ende naende ndakore ki? Ndarusie omobere oyio ororo. Magega y'oboremereria ase egeka egetambe, igo omoerio omobere bw'omong'ina Josephine Mokeira Mokaya obekwa ase ogotimoka rituko ria rero. The late Josephine. Ase omoyega orenge bw'ebirero na amayianda amanene noikeranwa nomobaro omonene bw'abamenyi. Nababwatani korwa chisecta ao ao, omogaka o nyagosira nigo arorekana gosasoka obosio buna nonye riarenge rituko ri'omoerio ase omwanchi oye. Lakini bono twarorire okobua kwa Nyasae, ase ayaiga Nyasae atokoreire. Naeterete amakong'u, mpaka ngacha kominyoka ase getembe TV, mbachete kaiga nabo baroka amang'ana abo ase etv. Baria ase barenge mbarigereretie omochando oyo. Ekagera abange nabarabwo bakang'uswa. Igo nairaneire mbuya mono ase Getembe TV. Ase ensemo ende nigo abanyakenyoro bagokera egetambo kere eke nomoyo omuya bw'ogwancha korwa ase omwanasiasa Joshua Makori Nyarenchi, bamoganeria ogosesenia ase okoira ensemo enene ase omoroberio iga. Egasi nabo yarenge enkong'u, abamura abarenge oo lakini bakamenya gochia nyuma. Ekero omogambi Nyarenchi twamotebetie, Abanchete agateba, Tiga are ase agokora ki? Ase agokonya. Ominyokirie egasi eye, onyekorire. Aiga nigo agocha chingako boigo eamate ende korwa ase ekenyoro ki'omosaraba ime y'ewodi eyio ya Kegogi. Yasiirwa koenia omwanchi obo magega y'okoremerwa goetania chiringi chilifu chiminye. Amanene narwana, tokarwana esegi magega na motwe, mpaka togateba ng'a bono omwana otari koanigwa mpaka omwaka onde ere 2026. Nyasae buna akare omuya tokabeka omwana omotandao, oyio bagoteba mbabe twakorete. Nyasae agakuna omosacha oria nyarenchi, akamura omosacha one akarua embera ime, nko inche bono nkende Jumamosi, nyore abanto bagocha ba abageni bagochicha. Inche bono egento mbimete na epasa, epasa eyio mbimete ng'a chibesa nchire emeisane 400,000, amane ngasanga ngibabwate eburial permit. Bagatebia omoisimi ogokora kera egento, bono twensi chiria akoete kaywo akane mocheri, ekero morete omwana chimaratana aye nigo Ere buya gose ere bobe. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, ritirene ngorokwa Daniel Ontiri.